Ham le. Referee. Ata vai, vai, ata, ata. Hoilai ha, reception na. Mipi la sahkhomna houbung la lammal ni khongbul ha konin gusan ni koi min lang. Hiche chung kichai chai le minister te, minister pa phat hung hin tin. Thangvah taona hi Pa Nojang ME chairman. Hiche chu hana kimanchahna diu, chamlam tah phundohna kan nei hin tuin. Houbung la number ni imu val le ani sahkhom u hite. Ale thina kon ei het tauve. Len aloupi, aloupi ta bol un ba un. Thu hing ha loupi chungnung ta hi. mipite, ngailut umtah mipite ho jouse themkhat malang in hung nai deu hite tia Pakai min kahin tem e. Ajeh chu microphone jaolou ahin. Thusei lasah hi hung kiha pen jou lou ding ahi jeh a chu themkhat naidom u hite ti ahin, ana hethem u hite. Phat patna te ho, chuteng le phat te ho. Eingailu uva hingjing vana um ka Pau Pathen, thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, nangma nahi e ti hi tuni in jong nachate mi hijat pi in Pakai gol le dai kai jongle, hiche lai lhan muna Pakai ngailutna songtun te ho Pakai nei dinga program mihem te hon kahin sem te ho nangma in neisuhbulhit pi ding ahitah jeh uvin, namin theng loupi tah kathangvah uvin ahi. Nangma in kalah uva lhah a, nangma hung kichoisang dingin tin, nakhut thenga hung kilhan a, ka Pakai u Jesu Christa mina kataovin ahi. Gol le dai kai jongle, mei jing lheh jeng jongle, mun chom chom a kona hung kalsong mipi ho, nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Hiche hi imadang ahipon, ahinla amavang ikingailut, ikilungset nau, ikihepi nau vetsahna jal a hung kalsong nahiuve ti hi kahet jeh in, Center Church Pastor hina le houbung thalhenga welcome chibai lemna kahin nei masan ahi. Pathen jal in gote ho jong hi ahung pha in, ahinla ichan hi chunga pa in phat eipeh diu ham kahepon, hijeh chun phat hi ana lut pai jeng tau hitin. Hiche hi Pathen loupina dinga ihondoh dingu ahin, hiche na dinga Christa a sopi deitah te ho, ingailut tah u, isopiu, konkhat a dinga chu ipu jong himaithei, ipiu jong himaithei, inu u jong himaithei. Pu Kaineh Haokip ahin, chuteng le Pi Chinkhotin chule Nu Lamjahat Haokip in leiset mihem ihinauva, amahon eina dalha masatah hi, eina dalha masatah jongleu vang, eiho leiset a adam lai cheng angailut insung miten hitabanga ngailutna hetjingna ding, hiti vetsahna a hiche song te ho hi kilom tah in tun jiuvin, insung mite chunga kipa thu kahin phongin ahi e. Keiman Pathen thu mun khat hin simin kate. Semtilbu bung 25, chang 19, chuteng le 20. Hitin akisunin ahi. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geijin aum nalaijin ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau, ibonchakei diuvin avelin phatthei bohpeh tauhen. Chuti ahijeh chun, tunia song kiphut te ho hi ngailutna, lungsetna, miljou louna ti vetsahna ahijeh a chu, hiche thil kibol hi i Pathen thu a jong imu toh kilhona thilpha ahi ti chu kaga phondoh nom ahi e. Jacob in jong angaitah aji Rachel athi a chun, aman jong abolpeh thei khamkham a, hetjingna songphu angailutna jal a hiche chu ana tundoh e ti chu imu uvin ahi. Hijeh chun tunia jong hin hitabang ma chun insung mite in jong, insunga member ho titau hite, ache masa ho, amaho hetjingna hiche kibol hi, achung uva Pathen in insung mite a dinga jong tuma bana lungmonna, lhamonna dalhah ping jeng tahen. Hiche ngailutna, chuteng le hetjingna lhansong kidoh hi Pathen loupina dinga kahondoh ahi toh kilhonin, Pakai lhacha keima Pastor Paogomang Chongloi in, tuni Thursday, nisim 21 October 2021 ni hin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen minin katdohna le hondohna kanei tan ahi. Keiman simdohna hin nei jing kate, lhan sunga kijih thucheng ho hi. Milni umlou, late Pu Kaine Haokip, 1924-02 May 2002. Late Pi Chinkhotin Haokip, 1924 to 17 March 2005. Khulsin changsa chun, chun le jo mela mudin, setlei jangim noija, hiche jan lumsong hi kahin tung uve. Peugal gam, gam noma phat khat le kimuto din einem jing ui. Adangchah a chu hinna tuina a tui chu manbei in penge. Revelation bung 21 chang 6 a pat a chang 8. Minister, Pastor Pagomang Chongloi, Pastor Centre Church Joujangtek. Nisim 21 October 2021. Atun pe Mister Paokhup le insung mite. Ahin hitin akisunin ahi. Kamil jou pouve, late Nulun, Lamjahat Haokip, 10 October 1970, 21 July 2002. Thongnu nasen angkoi le navon choi chengin sahdong mela mudin nakum lhan chunga hiche jan lumsong hi kahin tung uve. Achate ho akhatna a Nehtinsei, anina a Jangkhohao, athumna a Tinneithem, alina a Onminlal, angana a Tinneikim. Thangvan dongkot a kon eihin ven nasin sung ngai cheng le na um mi ngai cheng lunglai damnai, ipi ti ha? Damnai me. Damnai me. Minister Pagomang Chongloi, Pastor Centre Church, Joujangtek. Atunpi Mister Paokhup le insung mite. Nisim 21 October 2021. Va sulhu ahilou ahile asuse aum le ngaidam chang tahen. Amavang alamlou le hena sasa a chule engset mana suse subal aum le van Pathen in achung thu hin tan tahen. Ti hi keima Pakai lhacha Pastor Pagomang Chongloi jin Apa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina gahchahna thucheng kapetan ahi. Keiman lhansong teni hi lhandohna hin nei jing kate. Kin hung kibol ho jouse chunga jong nangman nalunglhaina nangman hin phongin tin na anga kataovin ahi. Chuteng le Pakai, hitabanga thilpha hin bol a insung mite jouse jong Pakai, hiche song hoitah tah teni a insung mite ho geldohna le ngailutna jal a ahin tundoh toh kilhonin nangman a insung uva lungmonna, lhamonna, chuteng le Pakai lhagao langa hihen lang, tahsa lama jong khantouna nangma in nahin pe dingin tin na anga kahin taopeh in ahi. Pakai Pathen, nangma in amakho ding u, adam lai cheng insung mite amakho ding u nangman gelpeh jingin lang, nangma in Pakai nakhut ban thahatna noiya chun nakai jinga nalamkai jing dingin tin na anga kataovin ahi. Pakai Pathen, mi tampi in hiti tabanga thilpha anu le apa ahilouleh asopi asanggam a dinga thilpha bolnom tampi um a, mi tampi in hitabanga hi Pakai kin loupi tahte ho hi got joulou mi tampi um jongle nangma in kakhosung u Lambung sunga jong Pakai Pa Paokhup, chuteng le insung mite a kona hitabanga thilpha boldohna nangma in boltheina lampi nangman kot nahonpeh jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Hiche song hi miphalou, lungthim sekeng ho jouse, asuse thei ho jouse a kona nangma in vengtup jinga, akum sot tah, akum sot tah a Pakai hitia chu phatecha kitun jinga, hiche song hi kamu ji tengule Pakai, insung mite in, o, hiche lai muna hin Pakai ka ngailut nu ka sopite ho, hiche lai hin acholdo uvin. Nangma natho kit ni teng le hiche lai muna kona loupi tah a ka Pakai u Jesu Christa chu ka lamto ding u ahi tia, ka insung miten anga nau ahi tia lungmong tah a, thamong tah a ka um theina ding uvin phatthei hin boh dingin tia na anga ka chau uvin ahi. Pakai ka kinte ho jong chai thei a ka um tah jeh uvin, na min thangvah pumin hijeh a chun ka Pakai u Jesu Christa mina ka tao uvin ahi. Amen. Kei pung chu hung pang e. Pakai na lungsetna jal in tunin ka chenna u vangphu Pathen eiboh chun, boina le hahsatna imacha umlouva, in neiten kin ahin gon u, tuni tarik 21 lha 10, kum 2021 na, hiche nu le pa ngaina, ji ngaina sunga kan tun nau program ho nahin pui uva, aphat le amun nahin dinsah uva, na lhachapu nahin mancha, conductor nahin mancha, mipin nahin mancha, gol le dai nangman nahin kham a ka program ho damsel neijaisah jiuvin, na phatna ho jal a na koma kipa thu seiyin, Hallelujah tin na min loupi sangtah in kan thangvah jo ahi. Pakai, mihem program tampi gon jongle chalha theilouva, jou theilouva mi tampi tah um ahi. Ahivang nangin mihemte hi neive uvin neilungset u chun, ka chonsetnau neingaidam jiu chun, keiho chonsetna gel phalouvin neilungset neilekhu ji jiuvin na koma kipa thu seiyin na min loupi ka thangvah kit ahi. Tunin Pakai hilai kum mala patna in lam kile ding kahitauvin, kabonchauvin neipuilut kit uvin lang. Huche langa session nina program kachelhah kit kahse uva jong, ahung kalsong uva jong houbung mite jong tama neiumpi diuvin na koma kataovin ahi. Hitobang phat hoitah program neicheisah u kipa thu seiyin, maban hinkho a nang neipui kit diuvin ngaichan hatchungnung Pakai Jesu Christa min kaboncha diuvin kahung tao jo ahi. Amen. Hallelujah, Pathen, nei ngailutnau, kidangtah nei musah. Tuni nikho lhansong kajonau, kangailutnau, kanu kapau hi, kasopinu hi. Hiche program ho session ni jong, Pakai, abana hung tan thei dinga kaum da uvin. Na phatna ho kachang uvin, chan geiya neipuina jal uva na kipa thu seina min kan thangvah jing u ahi. Na lhagao a eihet khompi ding na anga kaum ahi. Ajun hinai Pakai jong na lungset tah in, na mite sah jal le, hiche program hi suhset be louva phatecha kakimanchah theina diuvin jong, chunga vandai tuite ho tun phat hijong na lungset tah in chamcha nei chom khan diuvin na koma kahung tao ahi. Hiti chun kaphat ho jouse hi kaphat uva pat achai chan gei na lungsetna lhagao a eipui uva, lolhing tah a kakimanchah na diu na lungsetna lhagao neilhah khompi diu tia Hia chu nang hun a ka Pathen, Jesu Christa min a na koma ka hung tao e. Amen. Pa hen pa pau, ama pa ni diu tin ama hung chei chei le, pa pu pa pi pa ama pa, ding, ding san. Chem jong lou jong le, ngai thim ni. Masapen pen in hitabang phat pha, phat hoi musah uva Pathen thangvahna kahin pe masan. Ani channa in, hitabanga insung mite hon, khosung program khat, thupi tah a igon nauva, kei jong welcome speech, phat mun hin piu hi vangpha kakisah in, program committee ho le insung mite ho, Tengtah houbung lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Pastor pa le houbung lamkai ho chu Pathen in phattheina boh tauhen. Teng le, tuchung kin hiche lolhinsah dinga, gamla tahtah a kona, u le nao, hing le kom, pute don, ahilou le tu le chate don hijongle, insung hina hijongle, apong dinga kilom jouse, kilom tah a pan nahung lah uva, sum le pai tha le jung itcha lou hela, nahung kalson u hi, insung mite le khosung mite hon imacha le jouna kanei pouvin, nachung cheh a Pathen phattheina boh tauhen. Teng le, hiche kin hin gelkhoh a, ahi deh in naote ni, Jangkho le Seinial chunga jong kipa thu kaseiyin. Ama hin gelkhoh jongle, alolhinsah ding hi, sum le pai ngai ve hi. Teng le, lunggel ngaito a, idea session ngai ve hi. Hiche ho jouse hin, ka u teni ahi deh in, ka u Kinnei. Amani hapan jal a hi, hichan hi iphah u ahi ti kahen. Kagingcha in katahsan in. Hijeh in amani chunga jong, insung thakhel le khosung thakhel in kipa thu kahin sei e. Pathen in phatthei boh tan tin. Teng le, kapa Khupveng jong, hitabang kin ho hi, insung mipa khat hina a bol lou akhoh e tia, mipa in pha asah lou le bol thei hikit lou ahi. Hichun aman pha asah jeh chun, kilom tah in, hiche songdona kin ho hi, ahung um thei in, kapa Khup chunga kipa thu kaseiyin. Teng le, neh le chah ham ipi hijongle, ikisuhkhom a le, kin khat sonna dinga poimo ahi. Tu le chate hon, thingpo lom in apon, teng le, gancha, neh le chah kisalal. Hiti ho jouse hi tu le chate ho lolhinna ahi. Kivaihopna, nikhat nini masangin, hiche chungchang thu achaina meeting ti ding a chun, kei jong kaga pangin, hiche nia, neh ngam khu neh ahin, bepa ahin, kilom tah a vaihop manna chun, tepna kin jong kana neiyin. Kei tep jeh le, kei kamchang jeh hi khal hijongle, be hina le, tubul hina a, pan hatah lah a kamu jeh in kipa thu kasei. Pon kakhuna ti ding ham, kangailut vetsahna in kaloinun Saipikhup khat kapa Khup in hung silpeh le kadeisah e. Kaloinu pumpum in kasei hei khat, pute ho, kilom tah a u Jangmang ahin, kanu Lamjahat dinga, Nungsang ho ahin teng le, kapa Khup dinga, kapi le kapu dinga, pute ho jouse jong kajana le kangailutna salam kahin pe e. Achaina in seikhel seivam kingaidam u hitin, kapa chunga, kapi le kapu, kanu geldohna, kaloinun, pon ahin silpeh hi, kei phat chaina tante. Seikhel le kingaidam u hite. Songdopipa, Pu Paokhup, Kinneipa, ama phat neipe utin ama hung kichei chei a le, Pathen vahchoi le sa dingin Golhang Thangminlun, M Kuki, ama chu Golhang Thangminlun chun. Phante, tun. Amen. Tin le vei a hung kalsong, tona tham tamtah khohtah hin dalha a. Amo lensa, kanu hen lang, kapa hen lang. Kaji hijong. Keima ngailu. Achi sang theng tai. Ngailu na chen na to to han le na. Lai khom na, atha to ake khom na. Achi sa mang tai ang le, kata ke thil. Thil an gun na ba. Ama wa gu chang tai le. Ton sa so pi ta la sa bong bin. Akiting nung kei ding, kei mang kei kei lou ding. Mang jong mang lou ding su, tung ding a, nung kikhop. Amasa hi, hung kalsong jouse, chate ho jouse, kong kipa thu kasei. Pasal kivangin, gollhang lai chu, i lai le. Pumpi ana kiman hon lang, atunga kikou lang saka lang kini ti lungchot. Ahivangin, i thi le man teni, i mu a neo che, neo che ni. Ai, pasal sa vang le, ka lungthim in, mei lungthim ahi ta. Ka thina ka lou lou ka pon lou le, ka hi lou. Lou lou ka lou lou, ni ku ni si ni te, changa ho ku ni pha na gel lou gel ma ti gel ti. Ni lou ka ho bu ka cha vai ta. Ka mi mo re jong hi, ka ho bu jong hi, pasal ai ku ni me a to big se ta ni. Ka lungchang jong hi, bo ga lou ya ni, me ke cha ha lai ta. Ai la pasal ki ye jong lou gim na le lou kham na jong se ni sa la se the jong ai ko. Nupi ho banga bang mai kitu amo ka pa the jong ai ko. Pasal sa no no ma, Pathen in lungset, Pathen in ka man lung tam tong am, ni khat nang ka na lu, Pathen nang he ni chi. Ai wa la Pathen in. Tu chan gen ka ko ko hin, sopi le bang cha te ho la, ka song le song, ka bu mi te ho. A ve la ko khom thei tu ga. Amo le so so tu to ki mo to thei, ama sa e, Pathen kan thangvah e. Ya kai ki mo thei Pathen le. Kan khaman da le sei la. Sei ko ai ka chim lo e. Ya na ko ka gel kha ka thei. Mo lo ka mo tam ta. Abang le ka nu le ka pa ni pu no ka gel do jin. Tu le ki hi do do na na hong pi ka hi, hong kisei le ka hi. Nang khat a sei ding chun, ka ji ni ka songko le na ji ka nei kei le, ka nu ka pa te ba sei ta la so a ki he so kai. Kum ko se se ji ka nei mani, cha nga ka nei nei mani. Ka chate he photo ki ba sa la ko ha ma ti ka nu he ka te ha lo ga ki na lai le. A ta ka pa na. Ka ni ki ge ji na, a ti ho te mi a thi ta, ki ka ba ka na ta pon te yau na khat ni ki thi thau thau ring ki ka ge la cha ka ki han na. Ama vang chu ka chate koma ka sei to, kei na thisa pu ka do, ka chate pu ka do. Neopin la sen lang le, ka do na ka pha ke no ya ka sa ka ka hin se, ka story ko ka sei tu e. Ka lo bu le, lamkai kam le, tun boi che min ka tung tung ho. Ipi nga ne ko, i ma tong boi, ka ti le. He pa, ma te lungam dai. Ka nu ki ko tu le tu bang dam tu. Ka lung ta, ya ka ki ma tong. Ama i nunga ka kitho ka yan kal, kei ma chalai lheh ni le. Ahivang chu ka lungkim nei si chu keiman. Kan thei tah tah chu kan chipi pi le, tu teng le ka hung thei ngal kai. Ti piu lo lo ke hei ngai. Abang le ka to jin. Mi u si thi te ka vet. Kina na sa ben bu sa mu se ko ya ka i me ka tha le ka ti. Ai la he pu hi ke la le. Ahivang mi u si sa i ding si. Ahivang tu ka ko mo hin ke nge lu le ya le. Ti sa wa ke lo le. Ngai lu ya lo ko mo ni. Ka kipah behseh in, thu tamtah ka sei thei pon. Ka pa jong hi mi chaga ani hi, ka neo a kipah na, ka pu te ani si, ka pu pa te ho, ka min pa, ka pu kai le, a khat ho ta ani si, ka pu ngal kai ho hi. Ka pa le te ta ani si. A la ka sei lou na khat ka sei la, ko ra pa te ka ya te. Ka nu le ka pa cha ne hi, pasal thum, Ka hi, numei khat. Ahivang chun pasal ni vang hi, chapang ka chate ani het lou hin tin, het lel ni ani ni. Pariat na ka na toh phel dang chu amani ji. Ka nu le ka pa chu, pariat na ka toh na. Nao dam hi tu ka hai doh le, ka khat tu ma charan ki na ka da la thei ki. A khat tu, khat pa vang tu a chi ka het ji ni, ka ba ma ta he, het lel he. Ama hin, pa Haokhen, ka pu Haokhen min hin lo hi. Hichu ka nu pa hi Haokhen ni hi ra hi. Acha Haokhen chu jol kei a chu ka nu hin, apa mi wala la ta lo sa, ta la lo sa, ta la thi. An la hui le pa am ta he na ma ta, a thi ken. A chang ka he lo ka ta. Ye ti ti ka pu hi ti thiam ti hi ka nu ti ni si. Neo tha mo mo na. Na pu chu a ji nei ko ta chi hi, me si ko ta. Le ma ta ba ma ka ba ba mi a le ha na sa kha ging de na chi. Tu sa na ka ge ni. Ka chan gei tin mun chu ka ni an la. Ka nu te hi numei thum ani. Ka nu chu a ta pi na hin. Ka nu ting ni, ka nu ba chi ni. Numei thum ani bin. A la ta ma la ta pen chu ka sei chu. Ka pu Haokhen chu ani hi di dan. Ama pasal chu ani hi chu ama chi. Tu hin ama si chu ka nu te ho jong hi. A ngam lu le na pui pui hi a le ha. Ka ngam lu chu ha ko ni. A lu ge lo ki. Ipi a la, a lungngam na ngai ta, a lung na ngai ta, a la kingam ngai ta. Ahi la ka pu tu in damsel in ahung hai hi la, ama toh ka pu sei in. Chule, ka pu jong, ka pu Thangnu jong hi, hi la ka tahsan le ama jong. Lam ta hung hai in la, lung ka mu, ama toh ka pu ka sei in. Ka pu le, Ka pu pa hi ka. Pu pa gin. Ka pu ni la hai ti ye. Ai ti ka pu pa. Ka pa le. Lim ka bu ka le. Ka ti pa le. Amo ka ti pu ka pu te yo ke yo ka ti thei kai ta. Ni ka ni ya. Ka ti yo le si ka pu ni. Ni tu kai ba le ka kai ta. Ai ba la. Ka gel phat lou peh, song thu ka gel lou. Kita kitu ni ka gel. Ai ba ba, ti program tak ni, hung kigo ni Pathen lhasam. Kei lou, kei da lou, ta kei he, ka nu ka pa gel lou, ka bol lou, ka gel lou. Khat tu ka na si, song lou ka tum tai tai, ka pi, hung ku kum. Ka than na, ka na pu hal, pu hal, ka me to la tum te ka pi. A thi song ki tum ki li to la ki tum da ma. Ala ka lungdam man te, hung tum. Na pi le na pu su na thou na pi le na, yo, ki thou thou ri chu. Na nu tham chu a tum ki yo ni yi na, ka thi ni ko ki ni kai bile ni kai. Ka thi. A ngai nai poi te, ki nu la ka ham te. Ala se ni pi ta te, ala mo thu thou te yi a ta to. Ka nu me. A ta ka pen na na ka hi pi yo ki kan le. A so bu la ma ma hi ki le ma ka te. Hiti tabang chu hin poi. Tuni le chu in dong, welcome speech a sei pa in, ka upa in, a sei a, a sei ta. Ama hi la khan a sei in, aman he pa in. Khang ya ka um si na, ka upa in. A ti a chu ama hi mi upa in, la khan a ka chapa in. Ka sei ding lu sei ta, tan do ta man sei. Kin ka ka sei ding a, ka sei ding sei ding ka po. Ipi jong le tuni program ho hin, ka naote ho, nei ho, jong hon hin, sopi jong ni jong le, program tuni a, tuni ka sei jong a, nang sei tang ka ti, sei ti lam jong le, Pathen in ngai ram un ti, phat kan la nga la, insung mipa hin a kan sei nga la hin, insung a nei ho, program te ho, nei ho ti ka ban le, amahon kito tante, ti tu na te ka sei nom in ti, sei khel man Pathen in ngai ram un ti, sei kha ta ka ta man Pathen in phatthei boh ta, ka ti ta. Kipa umin. Amasapen in hitabang hinkho damna phat pha, sana dangka crore a choh jou lou, Pathen in hinkho damna phat pha tunia hiche ka upa u Pu, anu le apa ahin, ka naote ho anu ahin. Hiche ngailutna lhansong donna ding program ahin gotna uva, Pathen in amun tah a khulanga lhan langa jong kichai a, hiche lang hall program jong ihin puilhung kit tah jeh uvin. Damna hinkho phat pha eipeuva Pa Pathen chu amasapen in thangvahna sangpen ipeuvin ahin ahi. Tunia kanu le kapa le ka u nu kin a hung lha ho jouse, khutina akhoh khoh a haosa ho jouse, chukit tah le social organization leader ho, philanthropy leader ho jouse, chukit tah le ngailut sopi u le nao, adeh deh in hiche lai Joujang te KBC Central Church, Gambih number 7, Pastor pa, Board of Deacon ho jouse, nachung cheh uva tuna hung kikhom ho jouse, Jesu min in kangailutna u le kajana u jana salam nabonchauvin kahin bolsoh kei jin ahin ahi. Tuni hin ngailut thilpeh, peh ding ho sese chu kahin kou ding ahin, ape dinga akigong ding ho chu, Hekim hi intin, Lhingneilam hintin, U Lhailhing hintin, U Hekang kamudoh poi. Achutah le, anu Chingkoi hintin, chukit tah le, Nemkon hi intin, nangho jouse jong phal tah tah a, minute hinpi diuvin nangho jong temna kahin nei jin ahin ahi. Amasapen in tunia, kin thempu a eipanpi u Minister pa, KBC Central Church, Joujang te Pastor pa chu hung dingdoh intin, hiche chu insunga moulen pen, Nehtinsei jinu Nemkon in Pastor pa chu pon hung silpeh le kipa um inte. Aban banin hung chang hung tin, akah pen pen a hi pute, Pa Kaineh pute, Pu Paokin Tuileijang, ama hi Nehtinsei toh, U Paokhup toh, Houneuvin, apu pau hi lim jong kilah pi uvin tin, chukit tah jongle, hiche hi ama in, hiche kapau melchihna jinga, hetjingna ngailut thilpeh a kipe vel hiche hi amaho pa sa thum in hung pedoh u le kipa um inte. Langa, number. Athu isim doh ding ham. Presented to Mister Paokin Haokip, L Pu Kaineh Haokip, hetjingna dia, ngailut thilpeh a kipe ahi. By Paokhup and family. Hichan chu tante. Ngailut thilpeh nasatah a kibolpi ham iti ahile, naote ho jouse hi, ani na ngailu henlang ana lungset jongle, agang hi mipha ana hilou va ahile, kanaote hi teitei hung phalou ding ahin. Agangpa hin ama chate sangin, kei naote ho hi ana lungset in, hoisel in ana vengtup in, ana vengkol in, a in a nehtin seichan gei hi ana jinei den in. Hiche ho jouse Pathen in gangpha eipeh jeh u hin, apute, apite ho jousen ama chunga hin vet lentah kanei uvin. Keiho jouse insung mi thalhanga ama hin mopohna responsible kanaote chunga ana lahna jeh hin, hiche hi bel hi ngailutna sang penpen a aputen kabol thei sunsun u ahitan. Hiche hi tuni hin naote ho Boithem jong hung doh intin, Esther jong hung doh intin, chukit tah le a u cha sese uvin hung ding intin, agangpa hi bel hung peu uvin le ti chu, agangpa jong hung doh intin, naote ho sese kikim keiyin hung uvin lang nagang hung peu uvin ti chu kahin tepna ahi. Achaina in belpe phat, houbung te, hiche KBC Joujangte Central Church hi, keima hina in jong, keima personal hina in jong kangaina mama in, tu chunga hi khosung miten pan nasatah a nana lah cheh uva, hiche kin ho hi tohgon kinei doh ahin. Houbung te chunga jong hin abel bel in kipa thu sei jou lou kisei jin. Hiche bel hi nehtin sei le hou neuvin, houbung te hung puidoh le kipa um inte. An hon langa ho, anu neo ho, imama ho um jongle chomcha khat hin soldoh uvin lang pon silpeh ding ho, pon vepeh ding ho chu aban ban a kahin tol dei tan ahin ahi. Tuin pon silpehna ding langa anina chu Pa Khuplet, Vepa, Pa Ngamneh, Tubul. Amani chu U Lhailhing in hung silpeh hon le kipa um inte. Ana hi, Janggolen, Jangmang chapa, apute langa pon silpehna hung kipan deh ta, apute sese hi kile thuthu louvin hiche langa hung ding ve lang natute sese toh tunia hi, phat hitobang hi imu talou diu jeh a hiche langa hi nahung kigo diu, aban ban a apute sese nahung doh diu, belchang lou, belchang pa tailou sese a chu, apute sese le pasal sese ho lim kile diuvin jong kahin tem kit nalai ding ahin ahi. Mamang chapa Janggolen hi intin, abana, ha? Min kajih ti. Ahile na, ipi ti aphana. Oh, adi e, di e le. Aban le, apu Lunkhulal, Lalal, chutah le apu Kaigin, apu Lalminthang, apu Sonthang, hichang sese chu, pute sese chu, apute umlou ho jong aji in hin khel uvin lang, hilanga hung kigol uvin lang, hiche laiya pon hin silpeh ding chu, Thingneikim in apute sese pon hin silpeh le phante. Helal. Lou ajite hung doh vo. Hung doh soh kei vo, nalhin lou lai u mo. Kaigin. Apu Kaigin hung doh ta mo, aloi hung hi che ham. Lhing ta, hung sim ta. Ite kin kahet lou chu. Khat nang chun nahung pe ding ama hi nasilsah ding chu thukbel bula na nan to. Abanin, Hemkhopao, Chief of Joujangte, ama jong khosung haosapu hina in pon khat kahin hol nom uvin, hiche chu Lamsi in hung silpeh le kipa um inte, Lhingnei lam. Aban le, kapau, kijolpi hi kahol, kahol vang uvin Manipur sunga hin kamu jou pouvin. Pa khat meimei kanei uvin. Kapa Kaineh jolpa, kapa Kaineh chu hung ding hen lang, hiche chu Hemong Chinkhoi hin pon chu hung silpeh le kipa um inte. Abanin, apu min lou lah a hin, Nehminthang, Agangkamlen chapa, atupa Nehminthang. Hung nam u, Nehminthang pon khat asilpeh dingin, Lamsin hung silpeh le phante. Nehminthang. Ahung lou le, anun hung lahpeh hen o. Abanin Chongboipa hi Lindan hung lahpeh le phante, hiche asilpeh ding chun, lalam mama hung dingin tin, pon hin silpeh le phante. Pu Thangkholun, hi pu hin ahung kalson jeh in aman jong, a upa hetjingna dingin, Pa Kaineh hetjingna dingin Saipri khup khat peu tin, hiche chu Lhingneikim in hung silpeh le phante. Natute phatthei nabohna dinga taovan an taopeh le. Achunga Pathen in eigonpeh hen, leisun hahpeh hen. Pon vepeh ding ho. Pi Tinhoi, Inpinu, Tesipi chu hin puidoh teitei vo, atute ho, achate ho vangchanna dingin, ama pon ve hin vepeh ding chun, U Lhaihing in hin vepeh le kipa um inte. Nu Tinhoi, Inpinu, Tesipi hung doh lou ham o. Ama hung lou ahile Niamboi in hung lahpeh le phante. Haosapi. Napi, napi, ona bol. Chule, Pi Veinga, Seineopi, ama jong hi atute ho jouse hetjingna dingin pon ve khat kahin vepeh nom uvin, U Veinga hung doh hen lang hiche langa, hiche pon ve hin vepeh ding chu, Lhingneilam in hin vepeh le phante. Vepeh o. Abanin, Nu Ngaihei Benu, Nu Nemkhohoi Tubulnu, amani chu hung doh hon hen lang, ana toh hon hin dalha hen lang. Hiche chu Lhingneikim ma in hin vepeh le phante. Nu Ngaihei, Nu Nemkhohoi, Benu, Tubulnu. Hin kou doh vo, Tubul teni chu lou thei lou hei. Ale, ji teni hin kou vo. Upa Khup le, U Ngamneh hung doh hon o. Kati, U Khup le, kati na, sorry. Ben mu le Tubul a, oh. O Ngamneh. Hung loi tong o. chu hoi na sa ham. Pa chu, oh, phai, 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 phai. He pa na jinu a dinga dei ta than. Bo pa ne, tubul pa. Choi tha o, bia pa en. Nge, nge, nge. Abana, insung chanu te ho. Ani Nengkholhing, ama hi ni khat seh seh anei u ahin, Nehtinseinu, aban le, anu neo, Lamneng, Nehtinsei, Houneo, Onminlal, Thethem, Esther la dinga, anu neo u, anu neo Lamneng, anu Nemneichong, anu neo. Amaho sese chu khut khat in langa hung kigol uvin tin, lamsin ponve hichu hin choi jin lang, aban ban in hin be pe o. Ani Nengkholhing le, anu neo Lamneng le, anu Nemneichong, amaho thum chu. Lam khun kigol le. Amani chu langa hung doh in tin, anu Lhailhing in hung behpeh le phante. Min lou, Hatneithem Shirui na. Ama hin, ani mina na kiching jing dingin tuni hin, pon khat kahin hol uvin, Hatneithem, hiche langa hung doh in tin, anu Lamsi in, pon be chu hung behpeh le phante. Hatneithem hung lou ham o? Alalin. Oh, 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 oh. Vava in hung la in tin, Shirui in langa na pehpeh in tin. Anu chu hin vepeh vo. Jouse in, an na lunghel a koimacha che lou dingin, mipi ho jouse jong, keima hin an kan tim kit in, kei beh jong kahi poi, jong le, bepa ham khat, insung langa mopi ho khat in avel a nan tim kit ti hin, hijongle keima mimal hin an jong kahin tim in, hiche kin neocha cha ho ahung kibolna a mihem hina, Bolhinglal toh Khel Seipal. Pathen mit a lhung lou ho jouse jong Pathen in eingaidam in tin, mi ho ngaida ding isei doh ho jouse, ibol doh ho jouse, mipi ho jouse jong nei ngaidam diuvin Pathen le mipi ho koma ngaidam kan thum e, kakipah e, kihou phat hichan chu hitante. Aban, nacha lou hitin, insung mite a konin ngailut thilpeh hihen lang houlimna hijongle, lom tah le phal tah a ibol peh jiuvin amaho chunga kipa thu kahin phongin, tuin Pathen vahchoi la khat ana ngailhau hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, Bolhangthang Minlun ama hung intin, ama hung kichei chei le, pute phat, pute phat, no chu ban ban na hung kilha diuvin, hetsahna kahin nei e. Masang, nikho pha eipeuva Pa Pathen loupina chang hen lang, tuni nikho a, program a kigong nu hung lou jeh a ken khel ding ahitan tin, Pathen vahchoina dingin, chan chunga lungoi dingin, Pakai jin eiti mi ti chu kan sah ding ahi. Loupina jam dingin Pu Paugin P B Jang, Upa ama phat ni masa tin mang kichai le Pa Pu Ngamlun hin tin ban le Pu Jamang nu ho chu ban ban a kitol dingin phat kahin pe ve. Kipa me, mai u tin. Tuni nikho hi kagel a hile, katute hon hitabang program kaman diu hi, hepu kati ve. Kei jong in a kaum nikhat hin, iko khat hung tolsuh jeng in kain langa, hoilang phat hi ti vo kati le. Tua hi naote ni, alen teni toh mi khat, koi ham kahepon, ama vang chu ahung uvin. Kei jong, alim u hi kana het behseh lou hin, kipol khom be lou jeh a chu. Hepu, hilai a hi Songlona kin a hi kahung tha u ahi, ati ve. Kei jong kipah lheh in. Chu Pakai nei toh, neipi toh, amonu, anu, Songlona kin a hi, amaho jong hi lungmei tah a, ka ahung tha u ahin, hijeh a chu kakipana khat kaga phongdoh ahin tin, tuni nikho a, khankho dol a chun, chapang cha kijong le, tute hin ti mai in kati, tute program a, keiho jong, min kou uva, hitabang program lolhing tah a iman thei jeh uvin ahung khom ho jouse chunga amasapen in salam kahin bol e. Tengle, Pakai nei hi kagel in ahile, ama hi kapa min lou lah a tahpen ahi. Kapa chu Ngulkhokai ahin, Ngulkhokai Kai nei ahi. Keiho hi, in sei leng Songpute lah a Kolchungte kahiuvin na. Kolchungte kahiuvin, Silen Kukimun ho toh insung khat kahiuve, ti kahung kiphondoh ahin tin. Keiho vang ahile, Nabila, Tivia, S Nabila kachen u ahin. Hijeh a chu, tuni nikho hin, kaga seidoh nom chu, Kai nei chungchang thudol hin chomcha ga sei leng. Adammo lai chu vei khat kahung ve in, Joujang te ahin, jan khat kageh in. Chuchu, ama athi nikhon la, amahon la hung kou tapon, keiho jong, cheng kana che tapouvin. Tengle, hiche masanga kaga seidoh nom chu, hiche adam lai in, adam lai in vei khat hi, 2002 ahi doh vel, iti aphat don vang toh kahe tapon, sot tho tan. Hiche chun vei khat hi, sangong ahung thei, te athu ahi tai. Sangong ahung thei in kapa thi jou ahi. Kapute na hin, vei khat beh, nei lhunsah teitei in tia hi thang kakam a le, sagol khat kapui e pu ti sangong ahung thei in. Sangong ahung thei in, nei lhun nei te anu toh, ahung in, hiti kei vohcha kana thapeh in na, khankho dol in vohcha kana thapeh in, ahi. Ama hi pute ngailu tah ahi ti, mipi koma kaga phondoh nom e. Hichun, tuni a, hitabanga nei kou uva, katute hon jong, atahsa tah a hung uva, hung kou hi, kei jong loupi kasa in, hichun nachung uva kipa thu kahin sei in, Pa Khup vang hile, ama hi kakimu jing khan, ama hi, anu le apa hung um da le, ajin an dalhah le, Phat jouse a hi ama hi independent amu ham ipi ham vang chu kahepon na. Lim kha behseh louvin kamu in na. Kathupa hi. Ipi kiseisa kipahcha ham mi ahi hi na seilou pha ahi. Hichun, tunia kaseidoh nom chu, Pa Khupmin jong, katute ho, achate ho hi, amel u jong apha thei in. Pha jong apha uvin. Khankho jong ahe uvin. Apa sangsang a chingdoh uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei in. Pa Khup dinga hi, kaga seidoh nom chu, ama hi tehsepu a koi uva pha ham, aji ho toh pha ham, ti kha ma ka ngai na. Ti ahipon na, hilou ham. Tulai a, ahen tah tah a min ji ahol in, ama hi tuni chan geiya ji hol lou am le hi pachat um tah khat ahi. Intin, jongle tunia kaseidoh nom chu, katute hon ngailu mong mong uve. Thilsel a kaninu jong hi, U Kaineinu hi kei alim jong kahet lou chu. Amin jong kahet lou chu. Hichu kapen masanga ana thi tan na. Keiho, kapen masanga ana thi ta, hichun, alim jong kamu khapon, amin jong hi kahet behseh lou ahi. Thilsel a. Chuphat le chu ka upa uvin hin kisei chen tan tin. Tunia hi, kakipah lheh e, hitobanga tute hon. U khat hina dol a, ngailutna neitah neibol u hi, nachung uva kakipah in, Pathen phattheina boh tauvin tin, tuin, keiin phat nasot lah pong katin, api hung in tin, thilpeh kanei hen le, keini phat chai, keini phat chai jou teng le, ka upa uvin kei phat sunga phat chomcha man na la ding ahin, tuin, Pa Khupmin hung in tin, apa le anu le an-inneipi mel a ana kichen ding bel khat. Ana suhmang lou hel ding bel khat ipe vinge. Kaine Haokip. Aputen, api, Pu Paogin, S. Nagel. Thil ikhat, thil thum kahin bol diu. Hichun, abana hi, Pa Khup chate lah a tahpen, ama chu hung dingdoh in tin, hiche pon khat hi apin hin sempeh lou phante. Pa Khup cha banga ni bou um hai an ji chun. Katunu Nengthing jong hi apin pon khat hin sempeh lou phante. Hin vepeh le kati ne. Ka upan phat chomcha ning tin kei phat sunga aman chai le adang Israel a ban. Kipa thu sei ding le thu dang dang ho chu kanaovin sei ding ta. Tunai kanaovin jong. He u natin ding lou phat. He nang nadin ding ahi. Kati. Kadin lou na ji khat um chu. Hichu tua ka upau thusim kasei ding ahi. Ken jong, ajou teng le thi tehse ho hi abei phat le, a-o achanu kihe talou ding kati. Ami bol dan dan chun, khatvei, kakou khom un. Tulai hin, anu chan in akibol thei ta. 92 lai vel a chu, eiho jong, eiloi jong hi, amilhing a, ji le cha nei a, akium vang a chu, mou nei tu nei a akium vang a chu, mi toh tah kha lampi a kium ahi chu, kabol thei sun kati. Amaho kakou khom ahi. Radio iti ding ham, tape record iti ham ba khu. Khu, khompi a Madras, khompi a conference kachena a khu. Hiche ngaitona chu, hilang lampi a khu kachoh peh. A cassette jong, hilang a khu kahin kichoh. Amaho kakhom ahi. Ahoulimnau hi record kakoi cheh. Kalah lah le. Jou lou hi mo khan ti ta hi. Keiman kangai a. Vetsahna ding hilai a um talou. Khuplet pa. Ka u Paono ahi. Chule Paokhup pa. Ka u Kaineh ahi. Chu chu adang dang jong chu record chu kakoi. Kangai jui chu. Ju le leiset sohpa nu la lim la, chu chu mai ta na o kija lou ding kati hoi le. Ta keima, mun chom chom a, transfer ho natong khat akihi jeh in, in chun le le le. Kum 7, kum 8 sung hi, hiche pa chu kachate, kamoute, katute beh jong hilou le, ana pha ding ahi. Hiche chu ngailou a, play lou a, ana um ahile. Hiche cassette ho chu hoi talou. Avai, nungai kageldoh phat na kabol le mo a, athusei chu. Tua hi chapang tamjo in het talou diu ahin, hilanga lamkai alen ho, alu hon het diu. Athuchang chu thuchang chang in tin. Jousen amo het thei lou chu. Ahi jala ngai a ngai ahi. Ahoulim chu. Ale ti chu hi mo phat chun, chu chunga jong hi. Hiche kathil koi chu. Thei hen lang hile chu, hin kipa chomkhat beh lamkai ho koma thuma, a-o jasah ding ham ti hi kanop hel chu. Hiche chu um theilou phat chun, hung lou jong kanop nalai, kadammo toh. Ahi, ahinla la, ipi hijongle. Hitabang chun keima thilgotna ho ana fail jongle, kalim hi kaum lang hile, katuten jong athah hetnau kiben tin kati. Akei jong tuni in hung hile, ahi che, sese te u chu ho jong khatcha. Ei umna lama hon hepu chu kahi ti hi. Hello, in jong la, i umna kigamlat toh ahile, akikhol lou, i hung hat mo kit le. Tute ang ro mi ti vanga, Paokhup te hija, Khuplet te hija. Koima la kivil jou talou. Adia, pasal le numei kikhompi le a, atunu Nengjing. Ama hi thuning thukah ho chu kidu kidong. Ahivanga chu la. Tia naote ho, min la thusim ho la, kidong kha kit lou. Kei chu mol lu lu na bang lai su ho, kiti la chu kapan kha kit nai. Chule tunin thusim sei ding hileng, tehse um talou jeh in, ama khanglai thusim chu koima hepha um talou. Khat, katuten jong hetlou ding. Kanao jong chun ana hetlou. Hijong chu kei mitmo hin kahil ding ahi. Katute ho jong het ding um hetlou ding kahetlou. Tehse ana um le vang, lai nupi ana lui diu ho, ana cheng lui diu ho, hiang tin. Tuna sung i do pau, ka u pau, tin kati keiho din katu pau. Ama anu hi, ajovin kanaovin aseitan, kapa sopi ati. Chule vangsetna jeh in seiyin kati. Amaho sopi cha dinga chu tuna anao hung ding hi chu chapang chakhat jan hi naosen chu. Chule, tehse pu hin avangsetna jeh a, ji masa toh, cha ho jouse pasal numei hi jong ana bei bei le numei ana damsun ni chun, kum ana kichan u le. Vaikhonunga tehse pi hin, ahiti a, kei la kahi ti tan, ati a, anungsang khat. Anungsang te chu, amasa chu phungmin si cheu lou mi ko teu, Somlung te. Chuphat na chu tehse pi hin, kanungsang kihol in katin, chi akhai kha le tia. Hijeh chun anungsang ana kihol kit nai le, tuna nao, chapang ho dia pupa lu. Kei dinga jong bul sum lou kahi ta. Khuti lou le kei chunga hi tunia hi, tuni Somdopi te ho kinga ding. Kei min hi kipha ding ahi. Hiche Pathen in hiche nao Vaikhonunga Pastor Thangsun kiti hi, koiman hei jong leu chun keima thusim kasei ding jeh in sei le. Ahile ama chu aji masa tehse che athi hon ahi. Anina dipa chu, akei u mama Songpui te chanu khat, Pastor Nokhopao sopi khat chu, Vaihom them tiu te nupi ching ho chun. Ana jolpi vai le. Chapa anei ta chu. Ahile ipi asei ipi a ka vetpi uva le, amani ipi asei em tile, Guite ho ahi, a inkol langa. Apao chu, eiho pao hilou. Amani ipi asei em tile, tehse nung sanga chapa nei le kahung got. Amani donbutna chu, Chekon balpi go kabang e, ati. Chuchu ipi asei ham, athumil lou chu a. Chekon balpi go, ati chu. Abal chu kine talou ding. Idinga kigo. Jong abal kine pha talou ding. Chuchu tehse kampao ahi. Ama chu chapa khat anei vanga chu tehse chan mo hita. Athina ding nailam ahita jeh chu. Ana donbut nau chu. Chekon balpi go kabang e, ati. Chuchu keima insung thusim ahi jeh chu kahin seidoh ahi o. Angaimona lama kasei poi. Chutabanga chu vaikhun in kei a. Mi kum 100 nai mi in Pathen in houpi chapa. Mipa Ugin ahin pe e. Kei ka insunga dinga jong Pathen lungsetna kachanna thupi tah ahi. Hijeh chun themkhat cha kasei e. Tun, tuna in, ibol pen u Kaukai ne anu hi. Tua Pa Ugin pa, amin lo pa. Achunga hi amaho hi pasal ni numei thum hiu chu. Jongle katute ven a le ne jao le kati jeh a kahin seidoh ahi o. Seidohna kha kinei lou ding chu. Atahpen chu numei ahi. Deingai ahi. Chuchu keima ma insung mama, asungpute insunga lut in, ama jong chu chikhai louva um kit ahi. Aban kit na, tua, Kaukai ne amin lo pa, Mungkhokai hi ahi. Aban kit na, tunia, Kaukai ne anu hi. Lhaijanei ahi. Kalung hung don khat chu, ipi ham kakhol thu lou na a, aning lhing chu, amin lo dinga chu kangaito le, kei le kei kaboi ta chu me. Kei le kei kaboi ta, inla, tehse hoa kipatna, amin ana kihe chu, inite min kihe chu che. Aning lhing kadol tu nge nge la chu, ahu kadol le, akeimau, kanite mama, asopi min, Chinning, min lo ni ning kholhing. Ale, chuchu tuti tan tin. Abana, athumna nu jong chu, kakipah lheh jengin katute jong. Damsel louvin tin, sun, ajouva kasei, kafelna khat chu. Chuchu na um le vang chu tuta kei jong. Thuchang khat chang ni beh ma o chu kingaisang. Houlim chang khat chang ni beh kisei le, ti chu kanu ahi. Tun vang, Paokhup jong, chuteng le katute ho, Kaise ho jong. Dam uvin utin, hin phau phal pha Pathen in asoh uvin, vui pha bah pha, napu a kipan in nan soh uvin utin. Ni apu, apau houlimna didi vang chu, kei jong kangai a chu, agenthei dan, anu in, agentheina ho, thina jouvin, atupa Paokhup in athusei, chang khat chang ni ahin jep doh in. Hitia houlim ho chu lainatna um a um chu. Chua pute angaichat dan ho le, angainat dan houlimna ho chu um ahi. Chuho chu aum thei tapon jongle, lang chu tin tin, tehse ho khang chu kichai ahitai. Tuin kadin ngal ahile, kasei bangin, tute ho. Pathen in gui pha, bah pha, napu, nakichepna pau, namin lahna pau chu, ana genthei hen lang, ana chaga hen lang, ana lengvai jongle. Ni pute jong chuti ma chu, ahive. Hiche houlimna a kalih kalai sukha pen chu, Apute amin lou te insunga kipa hung khat aum. Tabang hi kiti a. Ama ahoulimna chang ho, anatna na ho chu um ahi. Anatna na kati chu, aselanga kasei hilouvin o. Leiset gentheina, gam a gentheina ahi tia chu um ahi. Chule Pathen in tuna tute kamu. Ajeh apupa, Pa Hugin asei tan. Atahbeh a chu, khumin, mi agenthei, lengvai gei a chu, alungmon nei thi ding ham, akivoppi lou ding ham, kivoppi kha ahile. Eilou jong imu le ong, he pu iti hi, bep mai hin, ima anga thu sei ngam lou chu. Akhuti phat le kihe ki en jong. Kitu a kihoulimpi thei lou. Nadamna um boi ti le, nge ku ti le, akilhai mang kei le, chuchu hi jing ahi. Ajeh in, apu neuvin asei tai. Ilam jong chu khat hen lang, ama jong. Tahsa kum a jong chapang ahi nalai in, kihou lal hi. Pathen in chapa hitabang pheipha vanpha chu dohsah a gentheina kha ahi. Katuten jong, napa, nu toh pa toh dinmun kikop ma. Mite seidan le Pathen songa ti ding ahi in. A Pathen sonna lampang chu asei ding jong kahepon hijongle. Atom panna pa chu. Tom pan tah thu hat tah panna pa chu. Pathen in jong. Akel kho a tute hi. Pheipha vanpha hi sova. Tua ama, tuma hi mu. Mu mai mu hi jing. Kalung alhai lheh, tuni kahung keu, kakipah lheh jeng e. Tuten jong, atah in. Inu ipa koma thusei kiti vang bailou chu. Nu le pan chate koma, inu koma kisei lha jat jat na vang a. Hijongle, na umdan u, na paodan, na thamdan, na umdan ma chu, napa hi alung hung nem intin, alung hung nem intin, alung hung kikhel ding ahi jeh chun, nahou ucha ho, na kingailut nau le, na kija nau, na panlah nahou hi. Pat nahon vang, Pathen hin song uvin lang, napau, ateh lam mano hung hi ding ahi tan, alampi ding ho Pathen toh kithon hin gong uvo ti chu, napu kamol tah hijongle achaina kahin sei intin, phat hung kah lah, phat kilah ahi jeh in, seilhing lou jong, aphatchom lou ding jong asei lou um in, aphatchom talou ding jong akisei lou ahi. Chuna lah chu kilom lou kasei kha um le, kamol kahi jeh in, lungthim hom kahi jeh in, nei ngaidam uvin kakipah e. Hitabang phat pha eipeu i Pa Pathen loupina chang hen lang. Langkhat na kagel a kahi a le, Pathen in thil kajang le, tuni nikho hitabang hi, vannoi leiset boina jat chom chom, thuthang jat um jongle, hitabang a, mit le mai le lung kikim a sopi sanggam, u le nao te ho in, ihin jot khom thei uva hiche mun a phat te ho isuh dim thei kit tah jeh uvin avel in Pathen kathangvah kit nalai in ahi. Chuteng le hilai khomun a ana um ho, program ana gong ho ahin, lamkai ho ahin, hiche chunga jong avel in amaho chunga, lungkah la sei kit nalai in. Inu pula kidom kahung bol in, kei jong hi, kahung lhun le, kaphat nu chu kalu hi. Ahi jongle, ipa u kahi jongle, alung thei lou a chu eihung kahi jong ana hi. Hiche masanga chun, kasei khel ana um a jongle, mipi hon ngaidam masa u hite chun, mipi hon koma ngaidam kala ahin. Langkhat na chun, apa koma ding chun, apu khat chu ading tai. Ahinla, kani le kagang le ka u hin, nei dalhah nau hi. Ken jong kani het vang chun, kei jong chu, nomtah a ana kileng nalai ahi. Tuhin kuman tabang a ana kimang chu ana kihi nang le. Thil nin thil kah ho jong chu ana khethem ding ahin. Freedom tah hinkho kani man lai tah ahi, amaho hin. Kani ahin, kagang ahin, ka u ahin, nei dalhah kha u le. Thil nin thil kah ho jong hin kei jong hin kani gel sang pon, imacha hi kani gel kha pon le. Africa ma ni pi ma hi a le tu hin. Ani kho le aphat mun ahung lhun ji phat le kana kigeng ahung bol ji in ahile. Keima hi kaboi ji. Chuteng le hilai a jong hin, nikhat jong chun ka upa Pu Thangmui in, Pu Neo, hitabang kin gun hi kanei ding ahi, ati in ahile. Kin jong sei ding dang jong kahe poi, kakipah lheh jeng. Kei a kon vang imacha, hihi, polo thi, polo jou ding vang aumpoi. Hitabanga nangin lunggel nahin nei a, program hitabang te ho hi nahin gon ho hi kagel a kahi a le. Nangin ima nahet lou vangin Pathen in nalungsunga thu asei e ti hi kin jong ama koma kana sei in. Ani kho le aphat chu Pathen in damna eipeh ahi a jongle kei a hung nang kahi, ti chu keimu u tan kivaitahna ahi. Ama tan kakimu sim seh le Pu Neo, Pu Neo eiti in ahinla. Hiche cha dalhang kati, keiho insung thu hang khat a sei le keiho kapate ho hi pasal thum le numei li ahi. Mi ham neilou tia chu ani kihi. Hichan gei chun. Alhunna cheh uva hi khat beh hi ani vangpha le khat beh ahi. Avangpha jou behseh poi. Hilai a upa Khup hile, pasal chang khat ahi. Bungmol a Honmang hile, pasal chang khat ahi. Thanglang a Phaikhum a ahi a le, thum lang chu ahi. Chapa Paote ho. Amaho khu halkhat khu, pasal lang a. Halkhat khu ahung tam jeh in ahile. Ka u le Honmang hi amani hi chapa chang khat cheh ahi. Chapa chang khat hi hon jong, tuni nikho ahi. Hitabanga anu ho, apate ho, anu ho ahi. Ahin dalhah uva, apan ahin dalhah uva, ajin ahin dalhah. Hitabanga ahin gon. Hilai muna mipite ho ikisukhom. So hi kagel a kahi a. Eimaho phatna vang ahipoi, Pathen phatna vang ahi. Kala si, tuni hin nikho ahi. Kamial kahung lah mai mai. Achaina kasei, kasei hi ama jong le, mi ngaina kasei, kasei. Ang ka to to ke pa na ya, ka la ke ne pen ke hin. Masapen pen, ke, masapen hang le ke ya ni le. Apa ni pa iti pa ba tin. Ang ni hang na. Lang. Kasung ho sa ko pa ba ni. Ban le sa ko pa sa. Pa ko ko hin. Board of Deacon hin, CSO dang dang hilou le, pute pute, pate ho. Abonchauvin, tuni katute, kin sunga, ang kahom nu se, kangailutna kajana, kabang kan bol u ne. Keiho din thil tamtah tang, hom thei kei, kei, achom kei vang kadam hi. Chang chang kasei chang chu. Ang kisol ji ji ding, ninga lou lou ding o. Kasei ang, kajo lou ahin. Kamit kamai a kileu ding. Kei ang. Kho hi kachen vang ang hi. Nangho tobang kei ang la la kong thum ding ahi. Chu, chang kong ho ding ding, chang ni chang thum mo kasei ding chang chu. Ang kisol ji ji ding ahi. Ni hethem ding ahi chu kan sei. Chu jong kahahsat chu kaham lou lou chu. Ahile, tuna kipat a hi kum 18, kum 19, kum 20 masang thu ahitai. Chu ahin. Channel te hi kapu toh nu hi sa kum kah sunga hi um ham lou ahi. Aban le ati jong hi, um kit lou ahi. Taban ho san na lou ahi. Ahi jong chu bol thei jong kinei hi. Lungna chan, lungna chan kan jong, pan jong le pan hung jong kinei hi. Ahi jong le, apu teu khat hi na chun, apu teu ho sese hi. Alung hemnau le, agentheinau le, apu lomnau ahin. Kong kibang, kitho hu ni. Koi hi, hiti chun amaho, an hu ni, ya nei na kong kimang te in. Chulai lai hin, kei kapa jong hi, chaga thengsel ahi, apa mel jong theilou ahi, kong jong, anu jong hi, khonung keiya, acha, tehse cha le kin. Hita chu hin khon mun hi. Keiho sa la jong hin. Hitabang hin khon hung na hin, kapa hin. Keiho su ngai poi, kati nei poi. Acha ka ban na. Acha no ta pen. Hitabang chu, vangsetna, thinlung lam tua pa na hin. Ajani masang jong, akingapna ahi. Ajani jouva jong akingapna ahi. Ang ati kit le. Achanu kol adou le. Atute kol adou le. Ama veisel jong hitin, dam jong hitin. Achanu kol adou le, atute kol adou le, seiva le, kisei le, kum ni kum thum, le jong ama jong hin, kol adou na kilo kit ta. Atute jong hin, chaga kihin, ama pau hin, chaga kihin, ko a ko ta le. Ti khan a ni khong kimang te kihi. Hiche chun koi kitel. Chun koi kitang kati. Katute, vangset khan a vangset le. An kute ho. Koima jao lou kei, atam kitang kati. Apalin te, apaneo te, ajesa te ho. Ani te, gang te, ang han han louvin. Chuvang chun, mo pan pan jong hilouvin. Nang sang ta le, ngailutna nei ten, nang pang uvin. Achung cheh uva, kipa thu kan sei kit in, Pathen thubol te ho, na panlah te ho hi, Pathen in ajah jah in, Pathen in vangbohna napeh u hen. Nang a ji ji na. Ka ham lou, ka lou chu kei ka dam lou na. Nei thim uvin na. Dam chu kei ka tang kati. Kai jin kile lui te, ten te se te. Tuni ka tute kati vang ahi. Kai jin kile lui te, ten te se te. Ka tute kati vang ahi. Ka pa hi ka pu ahi kini. Ka tu toh kicheng ahi. Ahijongle, ahijongle hou ding tai. Ka vang asi. Ahijongle pa hi. Ko, kan thei tan ni. Ni jong sa jong. Ahilou le numei dang jong. Mu lou jong ahi. Chate hi. Anu in kinei hen lang, kitha nei hen anu kinei le. Agenthei na kah uva, alunglen na kah uva, iti kidang, kitobang a lunggel nei hen tin, kati. Chungchon a. Asen ji, ngai ta to. Ache, ama na hata le. Tuni geiya, itobang a, ni sa hom talou a, hin hom mana. Tuni geiya, an man te ho chunga hin. Ama chunga hin. Van kit le. Khang, akikhel tai. Tuni ka tin. Hitobang a, tuten kibol thei le. Jang ta. Na khankho le lou a le. Na kilhase pi uvin. Na kilunghen pi uvin. Bol thei toh thei jong pon. Ahijongle. Hitobang khong kiman la hin. Amaho jong tuni. An kitoh ho jal in. Ahilou le. Asopi jal in, kihin sona gam tauvin, nei chun gam tauvin, ang kikhel tai ti hi. Soulal hi jong, igenthei le genthei. Kei ding a kei pon. Ni te na khang cho ti jin na. Ahilou le, i vangset le, vangset ding kei ang ding pon, i ten le ni chu. Le, ana genthei na, ei si ni. Nei hei ten ni sa ya. Kap pa ga, nok pa ga, kawa pa ga, nungai pa ga, machin ma nau nei ti chu. Chu hi le tuni hin, ni ma ang kin hi le, an sa na to ta po vin. Hahsatna ngan nan to hin, hahsatna ngan le genthei na, nu hen na le. I to no hen, i sung na le, ma ko ve hin, ti pa na le chu. Pathen in gong in tin, nem lou to tin. Nem lou tin na. Pa na le, ahilou le, lungmong na ding hi, tam tam tai ti hi, i sei nom kin e. Khang so ti de ne the mo na. Aban ke le a. U le nao in ngai lu in. Akoi, akoi. Chuma dang ti ama in, amu si atan. Ngai lu atan. Atan. Ita banga, ama ta banga, ama ta banga, ama ta banga, ama ta banga, ama ai ta banga, sai banga kini. Ama kile, ama hi, ama kile, ama dammo lou ahi, beisei lou ahi, ama hi, ama chang ya hi. Adammo na, aleiset na, aleiset na, chang mo nge. Adi adi na kayo ni, ema mo ni, ipa mo ni, ako chen kite mo ni, yan thei na. Ajong le, ichu thil chung hin tin. Ni ho bo lai po ni. Mu se le, ade se le. Chang khat thil chu mi hi. Akum atam tai. Midang te ja hi. Tuna hi. Ato a. Athang a. Alou thei lou a. Asa a. Alou thei lou a sa chu hi. Hi lu e tai. Lu lu ni tai. Asei khel lou le. Kum 70 ni ding hi. Kum 30 ni ding. Nia, hi tuna ka pute ka ma sei nom chu. Ka pa hoi lungset pouve kati pon. Ngai pouve kati pon. Lungset chama, hama lungset pon. Hama ngai lu ding o. Ngan ke. Tam tam ko la hi. Akum a tam tai in, ni ka sei ding ahi pon. Akon ma jang la. Nang te he tai. Ahin kho nei ka sung sisa hi. Ana lungset ding u, na kithopi ding u, tu phat na hi, an ho na kisa ding u, atute, apa hi, ngan nei ding tai. Kan he ni sei hi, ka sum sa ding u, kan ho na man sa ding u ti hi, na katute kong kan ti hi. Ka kipa behseh jeng. Ei ti chu ipi jong le tunin. Napa toh, na u cha na na hi, kitong jong le. Na hom na hi, na ngailu. Napa te, napa len, napa neo, na niu na gangou, na min chen na, sei u pon tin. Amaho la kona chu, bol a hung hi ding ahi. Ahi jong le, tuna na hom na a na kila thei ja. Tuna na hom na ka kipa behseh, ka sei nom kit in. Ka houlim thei lou, toh la lang ka la len. Chu. Sei chu. Ka houlim mong lai. Ka la le sei. Chu hi hen nang. Kipa behseh. Pathen bou hen nang. Dam uvin, hing sot uvin nang, vangpha uvin nang. Na pu ka hin na ya len. Atama, ate ka bou te hi ka Pathen in na lo an sa, chu kan sei kin in tin. Ka la lum ta kin in ka houlim nom ahi jong le. Chan chunga ka ting, sei ta nga kilom, ka sei lou. Atheng na lo yo, sei na ngai thim uvin nang. Ka houlim lou pon chan chunga ka ting. Aban le, tuni tabang kin le tong chunga ngai lou. Song na mo na chung chunga. Ko to, ko to na chunga na to chunga kin la. Keiho jong, tin kate, pu te ho hin, thil pe. Na, ka bol jou poi, ka bang ka jao jou poi, ngailu thilpeh in, ka ti nom uvin. Na le pa um na ha. Na le pa, na pa toh hung ding uvin lang. Ka nu toh, ka monu toh hung in lang. Hung sang hung pe uvin lang. Tute toh hung pe uvin lang. Lal cho. Customer di po, lai ta na de, tu ta ka chang lo ke, kin na mo to to lo ai. Mo kan sa na na. Upa pen. Hoiya kona kijao, hoiya kona kijao ham. Ken ka thei ko lung dang ama hung in na. Opposition. Na. Ni mo sen na. Che. Na pu, upa, upa, pu pa, na pu a kona. Ka pen na. Ke se tan ka ni pi he, ka la pi he, lamka pi ka mang thei lo ve te hung hung na. Ama nan pen den. Ka pi le ka pu le kihon sunga ka u nu Molliamsa. Geldohna a tute ho le ka pi te ho le ma insung mite hon tabang kimo ahin bon u hi kihon jong. Imacha vang ka bol jou pouve tin pa neo khat kahin bol uve tia chu hung din lou ahin. Aphun jong ka Pathen sei tan. Ka pan lou kahin pan na tuni kipa thu sei ding tamtah ka nei in. Hiche ka u nu Molliam nung hin keiho jong chapang sen kani kibang uvin. Boikim neo la hi um hi in keiho na ka tute ka chate la hi bang ka vil jou pouvin hiche ahin. Ka nu neo hin le, hang kam din, kam din in. Insung in keiho boi na ding hial in ha boi ni boi hon in naote hi asia na tui te chun, chun che e che e lai uvin. Kani keiho uvin le keiho na sin ding ka nu uvin hiche lai tah chun. Ale, ani le abang hi ka, ani la kum vai le ama ni, ani jong ni pha ni hanin, ani ding ko kam ni na phat dan dan chu, eima ni chate hi jat la, ni jat na pui a ti jong de hin, hiti chun chapang vai ni, ani dokol hanin, sei neo, hi themkhat man thei dong, ani hi pi ni hin chulai chun, adang sese ni cha ni hi, ani te ni chun pui ni le, hin lin pi pi hong pha tauvin, ani te ni jal hi ji, ani te ni chunga kipa thu kan sei, Pathen, Pathen pon na, tunin, kan, Thou kam le ma chi ma kan gong pouvin, kani in hiche ka tute ho. Jun le ani he ho, ka ngaito a ka hile tunia chunga thil pha ka bol lou ding ka nom poi. Ka nu neo hi hung hon nang lang ahin, pon ve khat, chate chunga thil pha ni bol pute, jun na ho ni ho cha ni ka nu hi, pon ve khat ni chung ni ta chu kan bol ka nu lang a pun hin ni lo la kan te. Kan se pian nang. Aban le ho yang lu pai pai han nang. Aban le lang pai pai han nang. Chule, hi chu, ko an pon sin sang kam bol ta ve, ari chu ka tute ni ang ni jin ya yan ta en. Na hui ding tu pai mo ya pon sin sang kam bol ni. Ka tute ni Boithem le Boikim nai na wan na. Chi pon sin ne sang san ya sin kan ko ke. Boithem noi langa an le langa an sot ru Boithem na. Boithem. Kipa umin, tute phat, hichan chun hin tin tun phat, aban cha lou tin, program a umlou khat, insung miten maicham simnomna nanei uva le tu hi, phat kan hong uvin, tuin houbung te phat, Pu Alpagin, aman phat hin kile in tin. Kipa umin, ram saupi hung che tauvin. Ato ho jong ilal diu tahsan umin. Jongle, anom tani to ho chunga kipa thu kan sei kit e. Tuni, program ho hi kaga ngaito in le kei hin, mi chu adang dang seinan, sapa ho pu toh hin, phat kipat na pat in, keini pa cha kan ija tu jing anei le, ama bol a hi kin kasei ahi. Hichu kan kipapi na thu kan sei hin, tuni tabang phat hoitah, program hung sem a pat na, Pathen in eimapui peh uva, tuni chan a damna eipeh uva, chule tunia dia, Pu Pastor, Central Church Pastor pan, kin thempu, hin lahpeh uva, chule, umite ho, houbung mipite ho ahin, chule jet le vei a u le nao, sah le langa, umin kisei le, isei ding lou jong um intin. Tuna ngailutna jal a, tuni hiche kin gona hung lha jouse, chulai mun a hung jouse chunga, ken jong houbung thalang in, houbung min in, nachung cheh uva kipana le kajanau salam kahin pe uvin ahi. Tabang bol nachung uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Hichun ipi jongle, bol thei kinei poi, hiche program hung kipat na pat in, Pathen henga taona ni kinei in, chule, houbung in bol thei sun chu, tunia kin neite a dinga, ipi ham angaicha, kol hen lang, ahilouleh, kimanchahna dang dang, chule, manchah um le bel hen lang ijongle, chu jouse jong chu, houbung in, phatsahna kinei in, akit jong imacha um poi, tichun, kiphal tah in, houbung in jong pan akilai ti chu, kipa thu jal a thama kasei in. Kipa min tuni, cha le nao ten, hitabang ngailutna, songdona, mi thum jeh a ahin bol uva. Kangaito nei le, tuni namaho dingin jong, i Bible uvin, tohga khat kimolsoh kit ti hi lungna chim chim um ahi ati. Bang chun tunin jong, amaho dingin jong, lungna chim jong um ding katahsan in, kipa jong ding katahsan in, alung jong mong dingin katahsan in. Hiche jal in jong, hitabang boldoh theinau jal Pathen kathangvah in, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hichu hin tin, seisao lang kating, tuni hin kangaito nei le. Hiche phat chesa, tunia um talou, insung mi ho mi thum hi, amaho phat lang jong kei jong hin, houbung secretary kahi po kit nalai in, hitichun, kiloikhomna naicha kanei uvin. Ahile, kum khat sung chun, lha khat lam kikah chun, insung mi mollemna ahung umin, chujou kum ni kum thum chun khat ahung kit in. Hijongle, tahsa mi mina chun igel lai le, thu jou cheh pon. Jongle, ajou a pupa sei bangin, leiset chu, eiho lungdei kichang jou lou ahi. Hijongle tunin chu jouse chu, asuhmil na diuvin, in natoh ibol ho jouse jong Pathen in, namaho chunga phatthei boh hen lang. Hiche hin, seidoh thei khat a chun, ipu Kaineh, hiva min chung bun sei le kei la ka u ahi. Ama dinga vetjui um tah le, tuni geiya kin, houbung kasei jin, miho lah a kahoulim jin, ama hi, mi vet dinga chu lekha helou, ima helou, mi mo le ingaito, ahinla ama hi, Pathen hou a kipat in, mitcho selkhao tu ti bang hun, dan, teso thusei kitho le. Mi kitah tah in hung umin. Chule, pate lang ahin, mopohna, sotpi anei in. Ken jong, hoitah in kamu in, ama hi, tita chu kitah tah mi khat ahi in. Chule, ahung hahsat, ahung lhahsam, lupna lup jing geiya hi, Pathen songa, eikou jin, kei taona kagamang jin. Alhahsam, ahahsa mo gei jong chun, mit le min kakihou khan in. Bible kavetsah jin, hiti chun, ama hi, del tah, kitah tah mi khat ahi ti chu, tuni gei jong ken, amun dan dan le, Pathen a kipe dan dan chu, tuni themcha kaga sei nom in, hijeh chun tuni insung miten, ahithei le, ipu ipa khonung jong themkhat ijui u ngai e, jong kasei nom in. Hia chu, ama bani chan geiya chu in, ani lah le, tuni eihon, kamu thei tauvin, ipan ilah diu hi ti chu kei jong achom a temna jong chu kanei kit nai ve. Aphamoi kati nai poi na. Houbung mipin jong hitobang ho naitoh uva tunia chate ho loipa hin, adeh dia houpu hi kaga minphah jin, ama hi kei toh gamsang kei kahin, kakipah in. Hichan gei tohna chung uva tunia jong mipi jat pi hin, nu le pa, pi le pu a dinga tabang nan bol a mi jat pi hi kimu khalou jong eikimuto sah uva. Chule tunia hitabang kin gon ho inei u hi kakipapi mama uve ti chu houbung in jong kahin phondoh in tin, Pathen in natoh phatna chung uva, umtalou ho geldohna, ngailutna thil nabolna chung uva, tu le chate uva jong Pathen phatthei naboh tauhen ti chu houbung in kahin sei hin tin, seikhel lam le nei ngaidam in, kaseina phat chan chu tante. Sijam dingin maicham hung kituh ho hi Pu Pastor in Pathen henga lhandohna nei in tin, ama hung kichai chai a le Pa Kamli ama phat lu dingin hin kimun san le chun tia hetsahna kanei e. Jong ahung sot thim tai. Ito jong anat ding jong katahsan thou tan. Hijongle ding nom tuntun a kijisal tahtah nom jong i um diu ahin. Ahinla ding ngamlou jong i um kit diu ahi katahsan jeh a chu. Ading nom nom chomkhat ana ding u hitin. Pa henga ahung kitoh ho jouse lhandohna hin nei jing kate. Ngailutna dimset, ngailutna sangpen a eingailu jing uva, vana um hing jing ka Pau Pathen. Nangman in tuni nikho pha hoitah phat pha nangman neipeh u toh kilhon a, nachate Pakai mun chom chom a ka umkhom nauva kona jong hiche lai muna hung kisukhom thei a Pakai hitia chu ngailutna jal a hiche hetjingna songte ho jong, dona te ho, kinte ho kahin chai thei tah jing uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Chuteng le Pakai hall sung program a jong Pakai achaina lamte ho jong hin mano jing theina laija neikoi uva Pakai tuni jenga jong ahung kikhom hon Pakai adehset a insung mite, pute langa kona ahin, chuteng le tute a dinga ahin, chate a dinga Pakai nangma a kona vang le ham achan theina ding uva kathei khamkham uva, kanei khamkham uva, kasakhaote ho kahin sokhom uva, maicham kahin sem thei u nangma in, kapu Abraham te ho maicham sem banga nangma gimnamtui banga nangma in neisanpeh ding uvin tia na anga katao uvin ahi. Hiche maicham hi Pakai mohseh a maicham hilouva, adehset a insung mite a dinga phat chesate ho a, akanau, alhisonau, alunghemnau, alunghelna ho jouse nangma in napuhmangpeh a, mabana Pakai mihem kahinauva nangma in kahinkho neihoipeh nalai uva, hiche ahung kimanchahna dingte ho jouse a jong nangma in vang le ham nangma in mabana napehna maicham ahi theina dingin nakhut thenga kahin lhan in ahi. Nangma naloupina dingin hin mangcha dingin, chuteng le adehset a tuni a kin neite insung mite a dinga nangma phatthei boh channa dingin tin ka Pakaiyu Jesu Christa mina nakhut thenga kahin lhan in ahi. Ana tou taute. Tuna senior pi le pu ahin, anu ahin. Hiche songtunna a hung kalsong ho jouse Pakai min salam kape. Jing an ne lou ngen sem ihiuvin, ikilu jong kel ita in, hijongle ngailutna jal a hung kalsong hi jeh uvin, sopi le naote ho, phat chai chan jeh a neitoupeh ding jong kasei dinga lom hi, hijongle agangpau hina jal a mipi ho kahi. Kakipah in, keima hi kisei ta hijongle ajou a thil kibol ho le nakitong ho a chu ihet diu tan, agangpau chu kahi in, tuni hin, kei insung thu neocha gasei leng, keini hin cha gup kanei lhonin, numei thum le pasal thum kanei uvin, kanei lhonin, tunin amaho se jong Pathen jal in kahung sohkei uvin, mou khat jong kanei tan, kamounu jong hung tan, kabon uvin tuni hin. Hiche pi le pu songdon a ngailutna jal chun keiho jong kahung sohkei uve ti chu ahin. Tuna hung theilou kachate lah a alenpen Kimneivah hi tukum January tarik 16 chun ana bei tan, achate le atehpu jong chu um e ti chu kaga seidoh ahin. Chule ajou teng jongle, Kimnei Vacha te le alen ten khat chun la khat in sahpi un tin, hiche la jong chu akisem dol thu jong chu ani nu in themkhat in sei un tin. Tamtah jong sei tapong katin, tuna kahung din lon hi kipa umin, Seineo pi ahin, apu ahin, anu ahin. Amaho cheng thum hi athu jong na kisei talou, amin jong na kiphah talou nunga, tuna Seineo te ucha in hitabang thil loupi tah ahin gon a, api apu te ho, anu te ho geldohna program khat mipi te hon isuhmil tasau jongle, hitabang geldoh thah thei kitna amani hitabang thil ahin gon jeh u hin, amani chunga kipa thu kasei in, chule amani jong hi thilpeh neocha jong kanei nom in. Chujongle kaga sei nom kit khat chu tuni hin api apu anu te ho, amaho cheng thum hi tuna hilai a habena la lentah a sem ding ti kahi in kalunggel chun, apu lim hi kana mu jou tapouvin, apa kaganse in, hijongle amu jou tapouvin, tuna hi amaho cheng lim jong hi hung kitah talou. Keima deidan chu le alim le hoitah lai a hi tah a, amin ho jong atecha jih peh ding ti chu hin, chu kibol tapon, nohmo lheh jeng in. Hijongle akum asot tah jeh a chu Seineo pu lim chu ana kimu talou jeh a chun kibol lou tan. Chun tamtah jong seipong katin, phat akino tan. Seineo ahin, Hangneo ahin. Hitabanga api apu anu te ho ngailutna kum sottah ache nunga, asuhmil nunga, hitabang ahung gon a song ahung tun na lhon in, ani le keini jong kagel lhon in kipa um asan, ponsil neocha cha hijongle, hiche kahin pe nom lhon in, amani chung dingin tin, hiche pon chu kasilpeh lhon in. Imacha chu kasei thei poi hijongle, hung houlim poi jong kati. Ipi bola katunu hi la kasahsah u ham ti ahile, tua ana um talou, api, apu te ho amaho hin. Ati ding kei chanu alen pen hi, kei jong numei tamtah kahi pon, kei bou kahi in. Hichea chun, ahung pen a, kipat na hi ana he bol pen u le. Ahung kai jong le, ana ngai thei lou chu, api neo, api len, apu, amaho chang hi ahi uve. Hiche hi chun tuni hin, kei kachanu hung le thei tapon. Hihen lang hijongle, ama ahinkho ana bei chung chun, Pathen, ama athilong chunga chun Bible chang soh hi ana um in, hiche chu la hin kahin sem uvin, achanu hin asah ahi. Hiche hi chun tuni hin, anu ajao thei talou jeh hin, achanu hin, hiche ama long chunga Bible chang soh la kisem pen chu katunu Khokhol in ahin sah ding ahi in. Houlimna jong kanei thei pon, kakipah in mipi ho nabonchauvin ti chunga hung kalsong ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei ahi in, houbung ho hihen lang, khosung mi ho hihen lang, mipi te ho, kanao te ho hijongle, imacha sei thei kanei pon nachung uva, nabonchauvin kajam in salam kahin peuvin, tuin, kachanu, achanu, alen pen ahi, ama Khokhol chun, la, Pathen loupina dingin, ihung sah u ahi. Chule, athum chu hamkhatna ahi, 22 ahin tahsa. Philippi bung 1 chang 21. Ajeh chu keima dingin hin chu hamkhatna ahi, 22 ahin tahsa a hin hi keima ding toh gasutna ahi vang le, hen ding joh kahepoi. 23 ahin atah a lungkim a um a kahi. Kipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu kamcheng a kachungnung jo ahi. Naoa konin Pathen vahchoi la ngaitah, ngaitah uvin tuin Pathen vahchoi la khat ngai jam u tin, nungah Ningneikim, ama phat hung chai chai le vote of thanks Pa Thongkho ama kibulsam dingin temna kahin nei e. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Ningneikim ama phat nei piu te. Phat aban sujam dingin phat thum khat le ni um jeh in, amasapen a dingin Pa Houpu ama phat ding tin, koi tabang kho tantan um a le abana in kimu diuvin tina hesatna kanei chule. Amasapen in tabang phat pha eipeh Pa Pathen kathangvah e. Houlim lou ding chu kanom mong mong poi, ajeh chu tuni kin neipa kapu hi kagel a le kaneo a kipat in cinema ahi. Labung khului a kahin chen a kipat hin kapu hin kajun te eini hepin kha eini ahi. Na kha sei dingin kei hi kapu te khoa cheng kahin lai. In 80, 90 lai hin kapu te in a kihoi tucha kahin he ve. Te so khang ga kisei le sa kong pu te chu kahin he ve. Langa kahung chen kit uvin hiche tho chu kahin bol kit uvin. Ahinla gamsung boi jeh 93 hin kapu te toh kahung kikhen kha ve. Kei la pula kachen kapu lai a hung chen kit le. Vangset umtah in kapi le kapu in eidalha tauvin, amanin kasopinu lam tha jong eidalha tauvin. Amaho athi nikho, abei nikho, kei hilai mun a kahung thei pon, kaum pon, phamo kasa le jeng in, kapu in he jeng in. Tuni hin kanaote ho in, anu le api le apu lela, so an no, kakipa pi le jeng in, nikhat in a kaman kanaopa hung in, o, kapa in mi jat la nang bou bou nasei ti kah in hung ti, kakipa le jeng in. Tuni hin ken jong kapi le kapu chule kanaonu lam jahan amaho lela kapu le insung miten ana kichen dingin bel khat kahin choi in, bel khat toh khul khat kahin choi in, ka u le kaloinu hung in tin chu kapu langa hung ding in tin chu kahin pel kho phat sei le tante. Kapu langa hung ding o. Thei lou ta hi jong lou. Gamla tah hung kahi jeh uva chu. Phat nong kati le an hon ding hon kati le hon lou phat na chu kahung thum tho ahi in. Keiho jong, kon in langa hon a, mi themkhat kahung kilhendoh uva kahung u ahi. Hijeh chun, gon lai kai hen lang jong le. Keiho jong, ngailut thilpeh, insung miten hitabanga, thina chunga, hijongle, thina chunga hichea melchihna, songna phu uva keiho jong neihin kou jeh uvin nachunga kipa thu kahin seiyin, tuni, Songphut te jong hi insung khat kahi vangin kakihetto pon, ani jal a, mi uling jal a hin, hoitah kakihet lou ahin, insung mite ho hin keiho jong ihet lou ding ahin, hijeh chun, dindoh lou ding, nom kasah lou jeh a chu kahung dindoh ahin. Kot lena um, Pani a kamte ahin chule, ka upau, U Tongmang te ahin chule, Hingjol a um ho changin. Bel neocha khat cha kahin choh ahin, pon ho hin tin sum hijongle, koi amahon het pha talou ding jeh a chu, bel neocha khat cha jongle, piu te tia chu, kahung kigon uva, in neipa in, ngailut thilpeh a, nei lahpeh diuva ka sa hi. Kahung u. Program chu themkhat hung chol kei jeh a chu kei chun sot khat na bol ham kati le. Inu chu hung leng tho liu jingin. Kipa hung thu thu uvin. Ibol khel ho ngaidam kahin thum in tuin. Phat aban sujam dingin Pa Thongkho, vote of thanks, ma phat nei diu te. Masapen in, Sun pha, nikho pha eipeh uva, hingjing Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna eipeh u ahi. Kei kahung dindoh hi jat nam khat, nalung u jong kidang nai thei ahi. Dang jong kidang inte kati. Ijeh inem itile, insung miten program hung kigon jing laijin, insung a hin welcome speech khat, aban le vote of thanks khat ahin ti jeh uva chu, mi thei ding kimimol hih jongle insunga upa khat hina chu alou theilou khat na ding dinga um kahi tah jeh a chu insung miten jong phat ni in gon khum ahi. Tuni nikho hin kapa ana dam hen lang hile, tuni nikho hi kapa dinmun hung hi ding ahi. Vangset jeh in, kapa nei na dalha kha ve nei le, tuni nikho hi kei hung ding kahi. Hia chu, sa le lhanga jet le vei a hung kalsong, nu le pa, pi le pu, sopi u le nao, nabonchau chunga amasapen in kakipana kahin phongin, mi upa hina dol in kipa thu seina lang, vailhahna lang ti mai utin, sei ding hijongle, jingkah lamin ikimu vang uvin koi chu koi ham ti jong ikihepouvin, chibai cha jong dei bangin ana kibol man pon, insung mi upa hina dol le, insunga, insung mi thalheng in nabonchau chunga kangailutnau salam kahin bol masan e. Tuni nikho in kipa thu seina ding lampang ahi jeh hin, kipa thu min eima private hina ahilou le, thil neo khat ipi a jongle kipa thu ahi bang chan a sei theilou pan, hilai mi hijat a kipa thu kahin sei ding chu kagel a le, itoh mun in tamtah kigel nante idindoh phat imacha kihe tapon. Hitabang dinmun a jong hi ding kha jong hi kahi deh pon. Hia chu tuni hi kei a dinga kahinkhoa hi first time hung hi nalai ahi. Hia chu chapang akihi in. Asei masa hon jong, khankho nunkho thu sei ang le, tehse lukang bat bon hon jong khankho thu hen tahsa thu hijongle, chapang akihe ti soso vin ahile, kei chu kisonlalna matha jeng kahi. Ipi chu hijongle, tuchung aum talou, kapi, kapu ahin, chule kanu hetjingna, melchihna, songdohpehna kin gon, ahung kigon jing laijin, houbung te ho toh program gon thei dingin ahung umin. Houbung te ho toh hin program gon ding nikho hin, chulai KBC Central Church Board of Deacon ho toh houbung mipi ho toh hin meeting ana kitou khom in ahile, program ahi bang cha chelha thei dingin houbung ho a konin jong, phalpehna, ijakai, tunin ahin sei masa hon kipa thu hen ipi jongle abon in ahin sei soh kei tauvin. Houbung property ho chan gei man thei ding le, ijakai a tha le jung a sem theina chan gei houbung a konin, kithopina, khosung a konin kithopina, panpina, ijat nam khat jong akimu be nalai na ahile. Aneopen a sei dingin, ahilou le, ahah loi tah chu kahi nante, gamjang a thingkuh ho chan gei jin. Minu te ho pan ijat nam khat la, ti ho jong kaga mu nei le, nachung cheh uva, insung thalheng in, kipa thu kahin phong kit in. Chule, tuni kin gon hi, kilom tah in pute ho jouse jong hilanga abon chan ken ahung toudoh ding ahile, program hi alolhing e tia kagel jeng ahi. Mipi ho chunga jong alolhing e tin kagel in. Gol le dai kai hen lang hijongle, i umnau muntin gamtin a hahsa pumpum in gol le dai kai noija, nikho khat i thao seng pum in, sum le pai muna diu hihen lang ahilou le, toh le tham jat chom chom a boi ijat in um jongleu hen, insung na ngailutna ho kamu uvin, nangho jouse chunga, nabonchau chunga kipa thu kahin sei kit in, Pathen in phattheina boh hen ti jong chu kaga seidoh nom in. Chule insung a hin tute ho, tu chunga tohvai, ijakai, ankong lam hihen lang, bu le me semna, toh ding tham ding ho jouse, ijakai a toh ding tham ding ho jouse a pan hin la ho jouse, atute keuse jong ahipon, adang dang ho jong, ijat nam khat jong najao uvin ahile, nakilungkhat nau, nakitoh nau jal in jong, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule, hitabang kin gon kinei ding tia card thu ahin, card hi dei bangin jong ahung kitat jou pon. Ahi chun achung chon a chun, amimal in jong ahung kihom jou pon. Hung kihom jou hih jongle, houbung le khosung haosa VA min in ahung kipe in. Ahi chu chunga, khosung ahung kipe le, i kho hi chu me ta, ahilou le, houbung i pe le, houbung mi hi chu me tia, hung kalsong ho, nabonchau chunga jong kipa thu kahin sei jin ahi. Nau tunia hi nangho jouse jal a hi program hi lolhing tah a i chai u ahi ti hi, nangho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei kit in. Tuchung kit a lam chom chom a panpina nei ho, nabonchauva hin namin u cheh hung kipha jou hih jongle, anchang them ahin, chule me them ahin, thil dang chom chom a na seithei louva, i het louva, panpina tamtah hin nei. Kaja in, kamu in, namin cheh uvin hin phalang kahin seikhel kha ding ahi. Hijeh chun, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei jin adih in. Tuchunga kin gon nei nauva, ankong lama eihin mopoh piu. Tahsa tah hung jao thei ahi jongle, kapu Thongsei ahin, Pu Dongkai ahin, tohkhompi dang dang ho ahin, nabonchau chunga jong kipa thu kahin sei jin, nalahdoh nau ale som ale ja in Pathen in phatthei naboh hen ti jong chu kaga seidoh nom kit in, insung hi, keiho insung hi, ahin sei masa ho pute ho ahin, chule angailu a hung kalsong khat le ni in phat nahin mang tauvin, nasei soso tauvin. Insung hi langkhat a, ipu ipa khang a pat a chaga te, meithai te, pagong te khat chu ana kihi dan ahin tuni hin. Ken jong, pute ho langa konin nan seisei u le chan lem khat hi kahin geldoh in. Hijeh chun, insung a hin, tuni song ni itun u hi, kapi ahin, kapu ahin, kanu ahin, ipu ipa ten, khankho jeng a jong khankho ame ti dan chun, khankho khat chu chai in aum tan ahile, kapa jong, nalunggel khat, naote ni jal in nasubulhit tai. Ahin tuni nikho hi kapa koma request khat kaga bol nom chu mipi ho masanga hi. Leiset a dinga nikho khat le mihing khat chu nikho khat le kithi tei ding ahi. Ithi masanga chu ipi ham ilhunna ding, ijotna ding khat beh chu kihet chil aphai. Hijeh chun kapi le kapu, kanu chungchang thu hi akichai tan. Tuni nikho a pat a nalunggel khat kimolso ahitan. Nang jong nahinkho nakikhel angai e ti hi mipi masanga hi pa khat hina, nacha keiman request kahin bol ahi. Hijeh chun, abana program in gon nauva, gol le dai kai hen nang hijongle, Pastor deium tah Central Church Laikhumun a kin thempu hin an aphat mun a routine ahin kivetna hile, jani nikho chu ana kigong ahin. Ama routine ahung kivetna le tuni nikho a-on jeh a chu, tuni nikho hi ama ahung kigol le, gol le dai kai jongle, minister khat hina in, phat mun te ho jong damsel in, alo chai thei jin, imang chai thei uvin ahile, Pastor pa chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Board of Deacon ho pan nalauvin, khosung mipi hon pan nalauvin, nungah golhang hon pan nalauvin, napan lah ho jouse hi kamu na hile, insung mi thalheng in, nachung cheh uva hin kipa thu hi kisei jeng le, kipa thu sei thei lou pen hijongle, kipa thu kisei jeng le kanom in, jongle, phat jong nasot tan. Tuchung program imanna ho va hi, neh le chah jong atui atui lou thil chom ahin, jingkah an ne lou atamjo ihi nalai diu hi kagingcha in. Hijeh chun, hahsa lheh jongle, genthei lheh jongleu hen, kelthoh puma hilai sunga itou uva, gol le dai kai noiya dapsa jong ijat ham khom i um diu hin, weather hi kibang pon. Churachandpur lang weather toh hilai weather hi kibang ngei ngei lou ahin. Dapsa a ijat ham khat jong i um diu ahin. Akin le dong khoh tan tan, ledal nom jong tamtah i um diu kagingcha in. Tuni nikho a hung kalsong mipi ho jouse chunga hin, nabonchauvin achaina in, kipa thu avel in kahin sei kit in, kipa thu sei kahi jeh chun, nachung cheh uva kipa thu mimal a kahin sei jou lou jeh chun lai kahin sei ahi dan. Ipi jongle bolkhelna ho jouse, alhinglel jouse, alhinga nei gelpeh uva, ibolkhelna ho jouse u, Khonunga ipi ham, ikiseipeh tho thei le pha intin. Chun, hiche tilou a chu, isei lhinglel ho, ibol lhinglel ho jouse jong, melchihna hilouva, aphalampi a, ikiseipeh uva, ikihilto joh diu ti hi, tuni nikho a, hung kalsong ho jouse henga kahin tepna nom in tin, chapang hijong lang kahin seina ahin, kahin seikhel ho jouse nei ngaidam in, isei kha ho ama le mabana kingailutna, kilungsetna, kilungkhatna, hinkho iman jing theina diuvin Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tauvin te, kei phat chan chu tante, kakipah e. Program a um lou, kipa thilpeh, pe nom khat um nalai in, tuin aman phat hin kilun tin. Hiche hung kichai chai le, mipi bonchan in uva, Pathen vahchoina na, Houbung la number 28, nisa khom deu hin, hiche chun nunga khongbul hon, na khongbul hon holsan nu kei lou chun kipa um inte. Amasapen in, angailut jouse, insung mi jouse in, tuni kin program man uva, lolhing tah a program ichai thei ding jeh uvin, amasapen in insung mi jouse nabon salam kahin bol ahi. Tuni kho hin, kidang tah in Lambong, hilai houpu, naopa, ama hilai muna kahung chu masapen ahin, jang kipah mama jing in na, kipah lou thei kipon, tuni kho hin kagel lai le, nop jong kasa in, houpu mel kamu le akibang akipah in, insung mi ho mel kamu le akipah in, kidang kasa mama jing in ahi. Kagel a le tunin boss pa hung thei pon, ama jong insung boina nei jeh in, organization a ama hi lamkai ahi jeh in, dei bangin akimang thei pon. Hijongle ama thakhel dinga lamkai tamtah kahung jeh uvin jong Pathen kathangvah kit ahi na. Chule tunin ineinu, kanu jong hung jeh in jong akipah kit ahi. Hile tabang amani chun kin jong kajong kahin pe diu. Numoi sah lou diu e. Kalung kipah ding sa. Nang neilutna lung neipi uvin. Khat cheh in neilungset un. Taona in neng kate nang kiginpi uvin lang, taote. Ngailut Pathen, nalungsetna nikho pha phat pha neipeuvin. Tuni nikho jong achesa phat phabep masanga nangma dong puma program kana gonte ho. Tunin gol le dai kai henlang hijongle Pakai, damsel a program te ho lolhingsel a nangman neicheisah jal uvin, naphatna ho jal in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai, kakimanchahna sung uva mihem kahiuvin, nangma deilouva kagel kaseidoh khom jongle nangman neingaidam uvin lang, kabol katoh ho jouseu hi loupina nangma chang dingin jong kahung taovin ahi. Chule Pakai, tuphat hung kikhen tauving kating. Insung miten sa le langa hung kalsong, u le nao, pi le pute ngailutna jal a nehkhom ding an kon sem u jong, nangman phatthei boh peh a, ni jousea dinga kingailutna le damtheina an konga neisohpeh diuvin jong kataovin ahi. Hiti chun kaphat ho damsel a neicheisah u nang kipa thu sei le, kamakhouva jong nangma umpina, nangma panpina ngaicha pumin, namin loupi thangvah in, ihuhhingpu Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Mi ni langa so ko da, langa bon chu da ni so ni sa.